I^saa^yaa 10:11 wuov pin sou, ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Naaiv, Tin-Hungh oix dingc I^yipv nyei zuiz. 19 zaang, da'yietv yiemc. Naaiv se gorngv taux I^yipv nyei waac. Mangc maah! Ziouv geh jienv siepv nyei mbuonx. Daaih taux I^yipv Deic-Bung. I^yipv nyei miuc-fangx yiem ninh nyei nza'hmien nyanc nyanc nyei dongz. I^yipv Mienh nyei mba'nziu yuqc nzengc. Yie oix coqv I^yipv Mienh mborqv I^yipv Mienh. Gorx-youz oix mborqv gorx-youz. Juangc laangz mienh oix mborqv ganh nyei juangc laangz mienh. Zingh oix mborqv zingh. Guoqv oix mborqv guoqv. I^yipv Mienh ziouc faix hnyouv aqv. Yie oix bun ninh mbuo daav nyei za'eix zoux maiv cuotv haaix nyungc. Ninh mbuo ziouc naaic miuc-fangx caux mangc maengc mienh, aengx naaic gaanv hei caux mbouv guaax mienh. Ninh mbuo zoux ziex nyungc nyei, ninh mbuo mv lorz Ziouv oc. Mv lorz Ziouv, mv daux gaux, ninh mbuo lorz ziex nyungc nyei tengx ninh mbuo. Lorz mbouv guaax, lorz mangc maengc, caux gaanv hei. Da'feix yiemc, yie oix zorqv I^yipv Mienh jiu bun yiem dauh doqc nyei ziouv nyei buoz-ndiev. Maaih dauh ciouv haic nyei hungh diex oix gunv ninh mbuo. Naaiv se Ziouv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv nyei waac. Da'hmz yiemc, Nai^aa Ndaaih nyei wuom oix nqaai. Ndaaih nyei wuom yaac nqaai taux ndoqv nzengc. Da'luoqc yiemc, Nai^aa nyei wuom-zuonx oix zueiz I^yipv nyei Nai^aa Ndaaih nyei ndoqv oix haapv njiec nqaai nzengc. Luoqc diqc caux dangh coqv miev yaac huv nzengc. Nai^aa Ndaaih hlen caux ndaaih kuv nyei mbaac dauh jatv yaac nqaai nyaux. Zuangx yiem Nai^aa Ndaaih hlen nyei yietc zungv ga'naaiv zuangx yaac nqaai. Zungv zuqc nziaaux buonc mingh, maiv maaih aqv. Da'betv yiemc, zorqv mbiauh nyei mienh oix nzauh nyiemv. Yiem Nai^aa mbatc mbiauz nyei yietc zungv yaac nzauh haic. Borngz mbiauz wuov deix oix kouv jienv njiec. Da'juov yiemc, mbatc baaic la'maah nyei gong-mienh. caux ndatv la'maah ndie-muonc nyei mienh maiv hnamv dorngc aqv. Da'10 yiemc. Yiem deic-bung zoux hlo nyei mienh oix zuqc baaic. Maaic gong nyei yietc zungv mienh hnyouv nzauh kouv aqv. 11 yiemc. So^an Zingh nyei jien se hngongx haic aqv, hngongx haic. Faalo maaih cong-mengh nyei caangh laangh mienh daav hngongx nyei za'eix. Meih mbuo fungc haih gorngv mbuox Faalo, Yie se cong-mengh mienh nyei dorn, zoux loz-hnoi hungh diex nyei zeiv-fun? 12 yiemc. Meih nyei cong-mengh mienh yiem haaix? Bun ninh mbuo mbuox meih, tengx meih hiuv duqv Nernh Jiex nyei Ziouv qiex hnyouv hnangv haaix nor zoux bun I^yipv. 13 yiemc. So^an nyei jien benx ga'naaiv-hngongx mi'aqv. Man^fi nyei jien yaac zuqc nduov. Fingx-fingx I^yipv Mienh nyei bieiv zeiv dorh I^yipv Mienh yangh dorngc jauv. 14 yiemc. Ziouv zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv lunc, ninh mbuo zoux nyei yietc zungv sic bun I^yipv dorngc jauv, hnangv hopv diuv nquin nyei mienh. Lungh lungh lingh lingh, lingh lingh king king nyei yiem ninh lov cuotv nyei ga'naaiv gu'nyuoz. 15 yiemc. Maiv gunv m'nqorngv fai dueiv, daauh normh fai luoqc diqc guaengv, maiv maaih haaix nyungc haih tengx I^yipv. 16 yiemc. Taux wuov hnoi Nernh Jiex nyei Ziouv oix fengx buoz yiem I^yipv Mienh gu'nguaaic. Ninh mbuo ziouc hnangv m'sieqv dorn gamh nziex sin zinx. 17 yiemc. Yu^ndaa Deic-Bung yaac bun I^yipv Mienh gamh nziex haic. Haaix dauh haiz wuov norm mbuox ziouc gamh nziex haic, weic Nernh Jiex nyei Ziouv dingc zuqc zoux bun, dingc zoux bun I^yipv Mienh. 18 yiemc. Taux wuov hnoi I^yipv Deic-Bung maaih biaa norm zingh gorngv Kaa^naa^an, Kaa^naa^an waac yaac dorng jienv Nernh Jiex nyei Ziouv laengz jiex ngaengc waac. Maaih norm wuov deix zingh ninh mbuo oix heuc Mba'hnoi nyei Zingh. Da'9 yiemc. Taux wuov hnoi yiem I^yipv Deic-Bung gu'nyuoz zungv maaih norm deic ziec-dorngh ceix daaih weic Ziouv yiem I^yipv nyei gapv-jaaix ga'hlen yaac maaih norm la'bieiv dongc liepc daaih weic Ziouv. 20. Naaiv norm dongc yiem deic-bung-huaang weic Nernh Jiex nyei Ziouv zoux jangx-hoc yaac zoux zorng-zengx. Se gorngv I^yipv Mienh zuqc mienh zeix ziouc heuc Ziouv, ninh ziouc paaiv dauh njoux Ziouv daaih tengx yaac njoux ninh mbuo. 21. Ziouv ziouc bun I^yipv Mienh hiuv duqv ninh. Taux wuov hnoi I^yipv Mienh oix nyiemc Ziouv yaac longc fongc horc caux ziec nyei ga'naaiv zaangc ninh. Ninh mbuo yaac oix laengz ngaengc waac bun Ziouv, aengx ziux ninh mbuo laengz nyei waac jaauv sung. 22. Ziouv oix mborqv I^yipv, mborqv aengx zorqv longx ninh mbuo zorc longx ninh mbuo ziouc aengx nzuonx daaih lorz Ziouv. Ninh yaac muangx ninh mbuo jouh nyei waac aengx zorc ninh mbuo longx. 23. Taux wuov hnoi maaih diuh domh jauv yiem I^yipv tong Atc^si^lie. Atc^si^lie Mienh ziouc mingh I^yipv. I^yipv Mienh yaac mingh Atc^si^lie. I^yipv Mienh yaac caux Atc^si^lie Mienh lomh nzoih zaangc Ziouv. 24. Taux wuov hnoi I^saa^laa^en caux I^yipv caux Atc^si^lie naaiv deix buo norm guoqv fih hnangv nyei bun gormx lungh ndiev nyei mienh duqv fuqv. 25. Nernh Jiex nyei Ziouv oix ceix fuqv bun ninh mbuo. Ninh gorngv, I^yipv Mienh se yie nyei baeqc fingx. Atc^si^lie se yie nyei buoz zeix daaih nyei mienh. I^saa^laa^en Mienh se yie nzipc nyei buonc, se yie oix ceix fuqv bun ninh mbuo. Haaix dauh nzipc Ziouv, Ziouv oix ceix fuqv oc. Dongh deix mienh ninh mbuo nzipc jienv Ziouv nyei en, ninh mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo tengx longc hnyouv tengx Ziouv zoux gong, laanh mbuox jiex laanh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.